Point levé. Nous crions contre le bâillon, nous crions contre la baïonnette, nous crions contre l'arbitraire. Pour ce frère captif, nous dirons, nous avons cessé de croire aux douteuses vertus du silence, au pouvoir gratuit de l'art, à l'indifférence cléricale. Nous ne pourrons pas taire notre courroux, si bien qu'on ne peut empêcher une nation de vociférer, ni notre génération de crier. Alors, point levé, entends la cohue de nos pas. C'est un demi-siècle de douleurs honteuses que nous vomissons sur chaque portion de trottoir libre. Au pied de la digue autocratique, regarde la sereine détermination sur nos visages et, en dessous, les appels à la défiance. Défiance pour augmenter les réserves d'espérance. Nous habitions à dire non. Nous habitions à écrire d'autres noms au flanc du pays et de nos villes et de nos rues. Et nous écoutons à travers les murs arbitraires la colère contenue d'entre les fers. La seule histoire qui vaille est celle d'une génération en travail. Et si elle ne sait qu'exprimer sa gouaille, c'est au tyran de se taire, lui qui veut traire nos rêves dans la pire des traites, soumission. La chose est bien connue. Un poing fermé et levé contient le plus petit des souffles de ce monde et la plus sublime image du rempart contre les huissiers de la nuit. Point levé, ils ne disent pas non à tout. Ils refusent de dire oui à tout. Et donc, non à l'arbitraire rampant, non aux horizons trous du cul, non à la peur mécanique, non à l'art adossé à l'assujettissement et justifiant les menteries politiques, non au déversoir ordurier érigé en mode de vie dans le déni des responsabilités. Voici cette génération abonnée au vieux refrain prémonitoire « Stand up for your rights ». Outrage. Le presque grand Bongili, voilà. Telle est la voix de ma génération. Nous voici porte-parole de ce langage sorti de son misérable sort, de sa misérable condition. Nous voici travaillant dans le ventre de la langue, langue des désordres et des décombres, une poésie de paroles, une poésie de haut vol, là où très bas vol. Les coups bas et les fous, poésie des potentiels infinis de cerveaux fertiles et de terres angésines d'imagination, qui dénie au silence un moindre droit de cité, et nous irions véhément dans ces débats sirupeux, et un cri-parole poussant des gueulantes, nimbé d'un orgueil de soleil au zénith. Franchir le cap des nouvelles écritures. La révolte, notre horizon incontournable, car nous savons maintenant plus qu'hier comment bâtir une citadelle de paix, belle où s'assemblent justice et beauté. Notre révolte est une église. Notre église est une poésie de l'autre, une poésie de l'humaine condition, de l'humaine dignité, de l'humainement acceptable. La révolte, notre horizon inviolable, car il reste au mien à annexer les parcelles de l'esprit où sévit l'abattement du doute. Il se met la flamèche de révolte quand les rustos s'illustrent en fourberie, répondre par la jacquerie et, si changer ce monde n'aboutit guère, fourbissons ici et maintenant les armes de demain pour l'autel d'une poétique de l'autre, aérer les lieux clos de la conscience, transférer la vie politique en poétique de la vie, accompagner tout cri, tout écrit, tout ce qui crie vers leur destinée de révolte utilitaire. Ce moment où la médiocrité du cœur devient émouvante. Poésie politique, poésie citoyenne, notre révolte conduit le potentat au bout de sa course démente, au terme de la dictature. Et ma génération hurle au massacre des idoles, à la ruine de ces palais basés
blasé par les liqueurs des promesses où l'on boit, où l'on avale et ravale ses principes et s'annonce le temps où nous reprendrons l'Afrique. Passer le temps des divertissements improductifs. Obéissant à Pierre Edgar, je m'arrête un moment. J'ose ouvrir la boîte de Pandore de ce demi-siècle des hontes. Et me voici ventriloque pour donner la parole à mon pays, pour fixer ses blessures sur une map monde, pour lui donner droit de citer au monde, pour situer le vomi de la colère qui gronde, qu'il s'apprête à cracher à la face du monde, pour redessiner les contours de ses songes, pour inscrire ses cris à l'agenda du monde, pour arrimer ses pleurs à l'écho du monde, pour réclamer ses rimes enfouies dans les catacombes, pour que sa voix reste audible et sa liberté demeure disponible. Port-Gentil. Humilié, tes aurores sont à illuminer. Profané, ton sexe marin est à resacraliser. Insulté, ta mémoire est à respecter. Incendié, nos rêves aujourd'hui attisés, comme l'ultime chant aux paroles iconoclastes qui défient les assises des habitants de la nuit et autres sicaires du bonheur. Sasa vika watika no mie